visom meda, da dete grdi, da dete sluše. Baka je baka da te gleda, da te nahrani i obuče. Baka ti priča najložije bajke, bakom provodiš najlepše sate, dok je na poslu tete i majke i dok se tate kući ne vrate. A kad poželiš za žvaku žvaku, sad si najsretniji što imaš baku. Uhvatiš bakicu lepo pod ruku i pričaš svoju detinju muku. Sada ti kupuje zlaka, bombona, ne želi ništa da ti uskrati. Svaku ti želju ispuni ona, bakina ljubav da ti isplati. A zato će baka kupiti pute žvaka, je tako? Kad su deca najlepša na svetu, kazat će nam Dunja Stanimiro. Dunja, gde nam je Dunja?